Korin cakuat. Korin cakuat kan rak siar ding. Kuat hnihnak a tumpi 5, a fate 9 ka rak siar ding. Korin cakuat a tumpi 5, kuat hnihnak a tumpi 5, a fate 9 si ding. Ziangkhal sisehla, leilung kan inn ih kan um ah siseh, khitawk kan inn ih kan um ah siseh, ziang hmuahhmuah hnakin amah kan lungawiter ding kha a thupi bik a si. Thil dang hmuahhmuah hnakin Pathian kan lungawiter ding kha a thupi bik a si. Tuihsun ih thazaang kan lak tlang dingmi thupi ta ka duhmi cu Pathian ih malsawm tlak nun, Pathian ih thluasuah tlak nun timi kha kan zoh tlang ding. Tuihṭum kan Khristiannak ih thupi thuhmaihruai ah ziangmawzat ka rel ding ih a hmaisa ah Pathian hnenah bawmhnak dil in thlacamnak thawn kan tlung ta pei. Bawipa, tuihsun caan ah na thu ruangah caan hmang ding kan si ih kan nunnak ah na lungawinak hawl ih na malsawm tlak nun, thluasuah co tlak nun, tuihsun caan kan hmanmi bang kan theih fiang ih na fale kan zate nunnak ah na lungawi zawng a hawltu, a tuahtu kan sinak ding kan nunnak kan caan ziangkim na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh na min thla kan cam, Bawipa Pathian. Amen. Tuihṭum ah thlacamnak ah nan rak bei in fellowship in Crusade Kawlram ihsin saya ih ko ding timlamnak nan nei ih a ratu ding Reverend David Hlawn Ceu Thang ih keimah bulpak thawn thlarau lamah unau vek ih tuihsun ni tiang ummi kan si. Ih kawhhran zawng khal in kawhhran khat kan si. Pathian thu theihnak fengnak zawng khalah kan Laimi Pathian hnaṭuantu lakih ka rinsan zetmi si. Curuangah taksa dan le thlarau lam dan ah nan sawm fuh zet ti kha keimah lam khan ka vun bet duh si. Ka lo lungawipi ngaingai. Ziangahtile ih Pathian thu zawngah thlarau lam zawngah ka theih fiang zetmi a si ih sawm tlak rori keimah khal ih ka hmuhmi si. Ka vun bet ding ih a remcang maw cu ka thei lo ih kannih khal in kum cem lamah amah kawh kan tum ve. Cucu nan sawmmi parah lungawi uh, thlacam uh, nasa tein timlamnak nei uh ti kha thuhmaihruai ah vun bet ta ka duh. Le a tam sawn zan Crusade kan rat thei lo ruangah kan simmi thuhnih te ka vun la ta ding. A hmaisa lak ka duhmi cu kan Laimi hin zohman piangthar lo ti hi kan duh nawn lo ih a caan te ahcun kan khawm ih Pathian kan bia ih Pathian hi kan thangṭhat a ṭha lutuk. Asinain tuihṭum ah kan sawm awk reromi cu Bawipa kan biakmi in rundamnak Pathian fa ka sinak kha keimah theih thei awknak ngaingai ka nei maw? Midang hnenah tetti khaan thei sal ding tiangin feng awknak ka nei maw ti kha kan check awk dingah ka lo sawm duh seh. Piangthar lo ti cu kan duh nawn lo. Asinain na piantharnak thu tetti khaan aw in ti bang ta sehla Pathian fengnak nei lo, tetti khaan ding nei lo tampi kan um thei seh. Cucu thukhatnak ah rel ka duh. A thunihnak ah Ziangruangah so biakinn kan khawm ahcun Pathian hi kan duh, kan ṭihzah zet vek nain a leng nunnak kan Pathian hi kan thlauthla, kan ṭihzah nawn lo ti le amah Pathian theihnak nun kan tlaksam ruang a si. Pathian hi a thu zawng cun kan thei zet nain kan nun hi amah ṭihzah ding tiang hin kan fiang lo cu ruang a si. Cun zan tin Pathian in na fiang ngaingai. Pathian ka tong, Jesuh ka nei na timi hi midang hnenah sim sin, tetti khaan thei sin ding hin na fiang ngaingai maw? Na tep ngaingai maw? Pathian te hna kan ṭuannak ah midang hmuh lo ih sualnak, ṭhatnak tlansan ding khawp hin kan nun hin Pathian te kan ṭihzah in kan theifiang ngai maw ti kha tuiṭum ah kan zoh tlangmi a si. Tuihsun ah Pathian ih malsawm tlak nun, Pathian ih thluasuah tlak nun timi thu kan zoh ding. Ziangruangah kan Laimi a tam sawn ih Malaysia kan ra? Ziangruangah kan Laimi a tam sawn hi ramah kan ra thleng? Thil dang a si lo. Kan nun ṭhangso deuh dingah thluasuah hawl in, lennak hawl in, ṭhansonak hawl in ramdang ah kan vak rero si Laimi. Asinain kan theih ding ih ka duhmi cu, cuih kan hawl reromi ṭhansonak, malsawmnak, thluasuahnak parih thuneitu hi Pathian a si. Kan thei a ṭha. A ram ah a um lo. A ram ah a um lo. Himi thu kha tuihsun ah tawite phun thum in ka run tarlang ding. Pathian ih malsawm tlak nun cu ziang vek si? Zo vek parah Bawipa a lung a awi ih thluasuah a pek? Cumi kha phun thum in kan zoh ding. A hmaisa bik kan zoh dingah Pathian ih malsawm tlak nun pakhatnak cu amah lungawiter hi a si. Kha, mi tu ih Baibal kan siarmi a ziang a ti. Thil dang hmuahhmuah hnakin kan nun ih amah kan lungawiter ding kha a thupi bik si a ti. Bawipa kan parih a lungawi si ahcun kan nun ah dil a ṭul lo, thluasuahnak hi Bawipa hi lungawi phawt seh. Ka lungput ah, ka hnaṭuannak ah, ka innsang ah, ka sumpai hman dan ah, ka caan hman dan ah, ka ziangkim ah Bawipa hi lungawi seh. Pathian a lungawinak hmun ah thluasuahnak in a thlun ringring seh. Baibal ah cumi cu fiang zetin kan zoh khawm ding pei. Thale, kan rak ngaitlang ding, kan siar ding. Siangpahrang Bung 1-nak a tumpi 3. A tumpi 3. A fate 10-nak in ka run siar ding. Cumi a theih tikah Bawipa cu a lung a awi ngaingai a ti. Kan run ding pei. Cumi a theih tikah Bawipa cu a lung a awi ngaingai ih, ziangso lungawinak? Solomon in Gibeon thawinak ah Pathian hnenah thawinak a pek rero lai caan ah Bawipa in vision in hmuhnak in a run bia ih, Solomon, zianghman ka lo pek ding, i dil aw, i ngen aw, a ti. Kannih lam Malaysia Laimi thleng pawl sehla cu Bawipa, zu en kan ti hnga ko ding. Thudang an ruat lo ding. Ṭulsammi tam zet a nei siangpahrang a si. Asinain ka duh zetmi cu Bawipa, thil dang ka lo dil lo. Na minung hi zat liangluang ka hruai theinak dingah nangmah ih fimnak kha i pe aw, a ti. Pathian a lungawi tuk lawmmam. Baibal rori ah Pathian ih a ṭongmi ziang hi lennak, fimnak, na ral pawl nehnak tiang zianghman i dil lo ih, keimah thawi pehparmi ka minung pawl na hruai theinak ding fimnak na dil ruangah a ti. Mi tu ih kan siarmi ah Bawipa cu a lung a awi ngaingai a ti. Ka siar khawp thei lo, rak ngai hnik aw law. Pathian a lungawi ahcun kha kan rak ngaitlang ding. Solomon hnenah cun, nunsaunak le lennak le na ral pawl thihnak dil loin, na minung pawl dingte ih uk theinak ah fimnak i dil ruangah na dil vekin ka lo pe ding. Bawipa lungawiter cu thlacam a phi ngahnak a si. Dilmi, ngenmi ngahnak a si. Pathian lungawiter hi. Bawipa na lungawiter lo ahcun na cam mengmang, na dil mengmang a si khal le, cuih malsawm thluasuahnak na co cuang lo ding. Ziangruangah petu Bawipa lungawi lo cu. Kha, na dil vekin ka lo pe ding. Ziangso a pekmi? Fimnak a pek. Nangmah hnakin mifim dang um nawn lo ding a ti. Tuihsun ih ka siar duhmi cu khai a dilmi a pek lawng si lo. A hnuai ka run siar ding. 13nak ah, na dil lomi khal ka lo pe cih ding. Na nun sung hmuahhmuah ah lennak, hminthannak na nei ding ih, zo vek siangpahrang hman in an lo bang lo ding. Pathian sunglawi seh. Amen. Tuihsun ah hitawk ih lak ka duhmi cu Bawipa a lungawi ahcun a dilmi lawng si lo, a dil thiam lo, a ṭulmi dang khal Bawipa na pek cih a si. Pathian sunglawi seh. Amen. Bawipa kan lungawiter a si ahcun kan dil kan ngenmi siar lo, kan ṭulsammi dang pawl khal hi a lungawinak cun thluasuahnak in mi thlun ṭheu seh. Kannih Laimi cu a dil lam hi kan teima tuk ih a tawkfung sawn Bawipa lungawiter dingah kan ṭhelh ṭheu zo. Na hnaṭuannak ah Bawipa lungawi seh. Na innsang ah Bawipa lungawi seh. Ka nun ah Bawipa lungawi seh. Bawipa a lungawi ahcun na thlacam, na dil a phina lawng si lo, na dil lomi tiang khal ka lo pe. A siar hi nuam ka ti tuk. A siar hi nuam ka ti tuk. Ziangruangah Bawipa a lungawi ahcun dil thiam lo, dil ngen lomi thluasuahnak tiang hin kan nun ah in thlun ti hi hitawk ah fiang zetin sim tarlang ka duh si. Ka rak sim peh vivo ding, kan caan tampi ka la lo ding. A thunihnak ah Pathian ih malsawm tlak, thluasuah tlak nun cu ziang vek si? Thil dang hnakin a pahnihnak ih ta ka duhmi cu a thu sung ih lungawi, a thu sung ih nom, a thu sung ih tlangleng hi Pathian ih malsawm tlakmi nun ih telmi si. Kan zoh dik pei. Matthai tumpi 14 kan rak kau tlang ding. Matthai tumpi 14, a fate 13 a tlun na zoh le Jesuh in mi 5000 rawl a dar te. Jesuh cu Johan thuhla a theih tikah a suak ih lawng a to ih a ṭhinnak hmun ah amahte lawng a feh. Cuih thu cu mipi in an theih tikah an khua cio in an thok ih leipar in an feh ih amah cu an thlun. Jesuh in ra uh a ti lo, Jesuh in i thlun uh a ti lo. Anmah ih lungtho tein hi pa hi kumkhua nunnak, thluasuahnak, lungawinak neitu a si ti an fiang ruangah anmah in lungtho tein an thlun a si. Ka siar hrih ding. Jesuh cu lawng ihsin a suak ih misenpi kha a hmuh tikah a thinlung cu zaangfahnak in a khat ih cutawkah mina tampi tla a damter. Cuih ni zanlam ah a dungthluntu pawl cu a hnenah an ra ih, kha khua a sim thlang ih hitawk hmun ṭhing a si fawn. Mipi hi kiangkap khua ah fehter awla anmah ih hrangah rawl va lei hai seh. Kha, anmah ih hrangah rawl va lei hai seh. Judah pawl ni thlasiarnak le nunphung hi a dang. Annih Judah pawl cun dawr thil an zuarmi hi nitlak hnuah on dan si lo. Mi khua tui ramdang ah cun nazi 24 si lo maw? 7-Eleven a si lo le KK 99 tai ka theih sual lo le nazi 9, 10 tiang lai in a um. Judah dan ah zan ih thil zuar te an duh lo. Ni a tlak cun dawr khar si. Mi zei hrangah kai zet ding. Si lo maw? Ni tlak cun dawr khar si. Curuangah dungthluntu pawl an thinphang tuk. Bawipa, minung hi zat liangluang hi zoh ning aw, na tlunter lo in nitlak hlan ih dawr an thleng lo si le, rilrawi lo kan um thluh ding, tlunter aw, fehter aw, an ti. Jesuh hin hitiin a let, ka run siar ding, a va ṭha lo ma ve ka ti. Jesuh in an feh a ṭul lo ding, nanmah in an ei ding rawl ziangtal pe uh, a ti. Tuihsun ah sim ka duhmi cu, rinum tein Bawipa ih thu sung ih a tlanglengtu, Bawipa ih thu a thluntu pawl cu Bawipa in an rilrawn, an tihal ding a siang lo, an umnak hmun ah a cawm vivo si. Pathian sunglawi seh. Dawr an fehnak hmu lo ding. An lak ih sang panga nga pahnih hmangin cuih a thu thluntu pawl cu pumpuar zet le bawm 12 hlei tiang ih a hmun rori rak cawmtu Pathian a si. Unau tuihsun ah ka lo sut duh. Bawipa ih malsawm thluasuah in hruai ding cu kan duh cio si lo saw. Asinain voi tampi ziangah ha Pathian phuansuahnak malsawmnak hi kan tep ṭheu lo, kan co ṭheu lo. Kannih a thu sungah kan nuam aw lo cu, a thu thlun hi kan duh lo cu, amah hi kan ṭihzah tawk lo cu, a thu ah lungawinak kan hawl lo cu, rinum te amah a thluntu pawl vakvai rawl hawl an tlan ding Bawipa in siar lo. An umnak hmun rori ah pumpuar ka duh zet, bawm 12 tiang hlei in si a rak cawm hai. Bawipa ih thluasuah cu kan dei aw kem ti si dah lo, luang liam in Bawipa in mi pe ṭheu seh. Khale, kan caan a sau lonak dingah ka rak pek vivo ding. Siangpahrang uk hnihnak, Siangpahrang uk hnihnak a tumpi 4 ka rak zoh ding. Khale, kan zaten kan ngai hnik pei. Himi thuah hmun hnih ka rak sim ding, a neta dingnak si. Pathian ih malsawm tlak, thluasuah tlak nun cu ziang vek si, kan ngai pei. Hi tluk ih in tuamhlawm ruangah le kan hrangih a zonzai ai ah ziang hrangah ka tuahsak ding tiah va sut aw. Hitawkah Elisha Sunem khua ih milian nu khan Pathian mi Elisha a rami kha tlunnak dingah an inn tlunah room a rak tuahsak ih rawl a rak do, a rak zohṭha, a rak tuamhlawm tikah Elisha Pathian mi a lungawi tuk lawmmam ih amah lawnglawng in in pe, in zoh, amah lawnglawng a cem ruangah kannih in teh ziang ha kan pek ve ding a ti. Va sut aw a ti. A kaithlun pan a va sut ih kha ṭulsammi zianghman ka nei lo a rak ti. Himi nu ih nun hi tuihsun ah malte Pathian hna kan ṭuannak kha vun ther ka duh. Ziang ha pek na duh an va sut tikah kha nun thil dang rak dil lo. Bawipa, Pathian ruangah kei zianghman tlaksammi ka nei lo, a ti. Voi tampi Pathian ke nih kan thlun le kan pek hi thluasuah co sal kan duh ṭheu si lo maw? Ngaite ti le hi nu ih nun ah cumi beisei in a tuah lo. Pathian parah lungawinak thawi a tuahmi si. Asinain Pathian a um men thei lo. Profet Elijah hmangin ziang ha ka lo tuahsak ding a ti. Ka ṭul lo a ti nain a ṭulmi a theihfiang lomi fate kha Pathian in an innsang ah nau a neihter ih nau a cawimi Judah dan ih micing a si lo le fa nei thei lo cu camsiatmi timi kha fa nei thei mi lungawi innsang ah Bawipa in a run thluasuah sal a si. Ka vun pek hrih ding Bible ka siar bet lo ding ih a thu khan ka run rel si ding. Hitawkah Luke a tumpi 5 a fate 1 in 10 kan siar si le Jesuh tili kap ah thuzirh ding a rat lai caan ah mipi an tam tuk ih cule lawng hren an phoih, an rak hren laimi Piter ih lawng kha phoih uhla ka to dingah rak ret uh a ti. Cuih lawng hrenmi cu an phoih ih tiva parah cun Jesuh in a thusimnak ah a hmang ti Bible in Luke bung 5 1 in 10 sungah Pathian thu simnak ah a hmang. A sim ṭheh ve ten ziangtin a tuah? Piter, a thuknak ah na sur heh var aw le. Sur an heh var cu zanvar tlasam maw, kai lo, awlokso an um rero mi kha an sur sungah siar cawk lo luangliam rori nga an run co tikah Piter ih nun um men thei lo tiang himi sungah kan hmuhmi a um. Tuisun ah lak ka duhmi cu ziang si. Pathian in in hmansak phot a si ahcun a rakin kan hnenah in pe sal dah lo. Kan thei dingah ka duh. Na caan Pathian kha pe aw. Na sumpai Pathian hrangah ui aw hlah. Na nun Pathian hrangah ui aw hlah. Bawipa ih hrangih theitawk in a hmang awtu, a pe awtu, a siangtu pawl khi dil ṭul loin Bawipa in an nunah thluasuah pe ringring ṭheu seh. Hi kan kaih ngah dingah ka duh. Sunem nunau nan thluasuah a dil lo, Bawipa in fa a pe. Peter in nga kaih ding, nga awh ding a dil lo, Jesuh in luangliam in nga kaih ding thluasuah a pe. Ziang ruangah? Anmah in an theitawk ih an pek awk hmaisa ruangah a si. Hi a kharnak ah Baibal pakhat ka siar ding ih Pathian in thu a run suhnak, mitu ih Pathian lungawinak kan siarmi zawngte ah khan rak ruat ve hnik. Kan nun hi a va linglet ve aw ka ti. Ka run siar ding. Siangpahrang bung 1nak a tumpi 3. Ralring tein ka rak ngai ding. Voikhat ah Solomon cu Gibeon ah thawinak pe dingah a feh. Ziangahtile Gibeon cu hminthang bik biakṭheng umnak si. Cutawkah mei-ur thawinak cu a thawng a za in a rak pe. Ziangzat a ti? A thawng a za in Solomon in thawinak a rak pe a ti. Cuih zan cu a mang ah Bawipa a hnenah a lang ih, Bawipa in, "Ka lo pek dingah ziang so na duh?" Pathian um men thei lo tuahtu kha Solomon si. Ziang ruangah a nei a siah thawinak ah a thawng a za ih a hman reromi kha Bawipa in a rak zoh rero tikah a um men thei lo. Solomon, tawk thlang aw kha. Nang cu i pe nawn hlah, kei ka lo pe ve thlang ding a ti. Hi nun hi kan linglet hang kho. Kan i cu Bawipa i pe aw, i pe aw kan ti rero. So ti le um dah lo. A netnak ah ziang kan cang, kan thlacam khal a lak kan ti lai lai si lo maw? Nangmah ih nun zinzet lo, ka nun zinzet lo ruangah ho kho thil dang a si lo. Solomon in a dil lo, Bawipa sawn in si thu a sawn. Ziangha ka lo pek thlang ding. Na nunnak khalah kawhhran hrangih na caan na pekmi a tam thlang, mission hrang na pekmi a tam thlang, theitawk ih ka thu ih na man aw hi a tam thlang a si. Ka fa ziangha ka lo pek ve thlang ding in ti hi a mawi thlang lo so. Pathian ih malsawm tlak, thluasuah tlak nun cu Pathian hrangih uinak nei lo ih pe aw tulto pawl hi si. Bawipa in cubang pawl hnenah tawk thlang seh, kei teh ziangha ka lo pek ding a mawi lo kho. I pe nawn hlah, i pe nawn hlah, keimah ka lo pe thlang ding. Kannih kan Laimi dinhmun ahcun i pekmi a mal tuk lai, na pek awknak a mal tuk lai in ti ho. Tuihsun caan ah Pathian fale kan zaten leilung tlun kan dam sung caan tawite ah hin Pathian hin a fale pawl hi cawisan, thluasuah le hman in duh cio si. Pathian hnaṭuannak in hmannak dingah, taksa hna kan ṭuannak ih thluasuah kan conak dingah, leilung tlun dan ah innsungsang Bawipa ih malsawmmi kan sinak dingah Baibal in lian hmaisa uh, zirh uh, thiam uh ti lo, a hmaisa bik in fialmi cu Pathian ziangkim neitu lungawiter uh in ti. Bawipa ih lungawinak hi kan hawl tlang pei uh. A thunihnak ah thil dang in fial lo, na aa tawk, ka aa tawk in a thu ah kan nung rero ding ih a thu ih umtu pawl vakvai ding siang lo ih cawm ringringtu Pathian a si. A netabiknak ah na tlin tawk tein hum sehla Pathian biakinn ah na caan, na nun, na sumpai, na tlin lo tiang khal ih pe vut bo mai aw. Bawipa a lungawi ahcun na dil ṭul loin ka fa ka lo pe thlang ding a lo ti. Cuih nun Pathian ih malsawm tlak, thluasuah tlak kan zate kan neih theinak dingah Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak pek sak hram seh. Amen. Zaangfah tein khai kan cang. Himi hi kawhhran ka thlennak tinkim ah sim ka duh, ziangahtile hitawkah duhdawtmi unau Zanniat Fellowship, hitawk fellowship na um hi um men ding a si lo. Kan fiang te, member men ding a si lo. Ṭuanvo tumpi na nei si. Hi na siarmi hi, hi fellowship, hi kawhhran parih ṭuanvo na neihmi si. Kan zate kan siar ke hi cafang kom kha computer font ka hmanmi hi tawkman te a rak danglam ruangah si dah kha tin maw? Kan rak theithiam hram ding. A thupi kha ziang si. Kawhhran hrangih thluasuahnak. Pathian hin kawhhran tibuaitu, hnaihnoktu dingah a lo ko lo. Na umnak kawhhran thluasuah phortu dingah a lo kawhmi a si. Kan sim ke aw kha, ka sim nawn lo, a siar lo kan siar ding. A pakhatnak kan siar pei. Kawhhran in na hrangah si loin, kawhhran hrangah ziang ka tuah, ka pe ding timi lungput le ruahnak nei ringring aw. Kan fiang ti. Kanmah lam sawn in kawhhran ih tuamhlawm kan tum ding. Pahnihnak, pastor hrangah thlacamsaknak neisak aw. Voi tampi soisel lawng kan thiam, dodal lawng kan thiam, thla kan camsak dah lo. Kan fehnak dingah. Pathumnak, ni hleice le caan hleice ah thluasuahnak na co caan ah na pastor hnenah thluasuahnak na co hrih hlawm aw. Birthday lungawinak kan nei, hnaṭuan hlawhtlin deuhnak kan nei, cumi hi kei ka hrangah ka rel lo. Kan umnak local tinkim ih member ṭuanvo kan neihmi si. Kan hrangnak dingah maw? Khale, Bible rori run siar leu. Palinak kha, Pathian hnaṭuannak hrangah na tlin tawk in tel aw. Mi in thusim zawng an ti ih thu na sim thei lo le na thanau hlah. Tokham rem maw, ziang ziang si khale tel rero aw. Pathian kawhhran hrangah na ṭangkai si. Paruknak kha, midang kha biakinn ah, panganak, sorry, na umnak kawhhran ah rinum zetin thawhlawm le vuanṭen pe aw. Hihi thusuhnak Malaysia tampi ka tong. Siapa, khuitawk a sung vuanṭen kan pek ding. Tu thi awla tui a lo phumtu ding biakinn ah an pe aw ka ti. Capo si lo. Tunah hitawkah thla thum ka um a si le, cui thla thum ka hitawk pek ding ṭuanvo ka nei. Ka tlun tikah ka tlunnak hmun ah ka pe lai ding. Hi kan rawi lo bang ding. Taksa, thinlung, thlarau in tuamhlawm rero, rero dek si maw? Atu rori in tuamhlawmtu kawhhran ih pek dingmi si. Cumi na pe lo si le kawhhran thil a lak ih eitu, centu an si. Na kawhhran ah rin um aw. Khale, midang kha biakinn ah khawm dingin sawm aw, hruai aw, hruai ṭulmi rualpi kan nei ṭheu, veng nen kan nei ṭheu, an khawm paih lo tuk soisel aw hlah, hruai dingah ṭuanvo na nei si. Pasarihnak, kawhhran kha hringtu na duh vekin duhdawt aw, kawhhran na duhdawt si le a siat na siang lo ding, a mualpho, a tlaksam na siang lo ding. Si lo maw? Duhdawt ding ṭuanvo kan nei. Pariatnak ah, kawhhran hrangah thlacam aw. Tuihsun ah Pathian hrangah thlacam na thei ding. Hi kawhhran damnak dingah, Pathian phuansuahnak dingah, pastor, Khrihfa upa, kawhhran cangvaihnak hrangah thlacamtu kan ṭul a si. Pakuanak, kawhhran member, zumtu unau, thazaang peknak nei aw. Na keh na vorh ah na ṭuan sinpi lo, taksa dam lo an um thei si lo maw? Biakinn lawng ih ra tong aw si loin an harsat, an ṭul caan ah thazaang pek dingah ṭuanvo kan nei. A netabiknak ah biakinn ah pelh lo tein khawm ringring aw. Pelh lo tein na khawm hi kawhhran na duhdawtnak langtertu pakhat a si. Kan zate Pathian thluasuahnak peksak seh. Amen.